A tel nai loten tel behna, thei nai loten theih behna le a diakdiak khangnote mahmah in Topa nangmah hong itna, nangmah thu suah nuam a sakna thupha nong piak ding na hehpihna kong ngen hi. Keimah muk le kam teng zang inla, Topa na gam zai nading na thu na la teng hilhsak tawntung ta in. Nong ompihna hang lungdamna kong ko. Ka neih hunte uh Jesu na min tawh thu ngen kong ki-ap uh hi. Amen. Halleluiah. Sagih vei ci ni ni maw khan. Jesu min tawh. Halleluiah. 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 Amen. Nuam thei thei in tuni ei le. Doctrine of the Bible ci-in ah thulu i guang a, Lai Siangtho banga upna. Doctrine cih pen en zong doctrine mah ci ve hangin maw. Tua ahih manin ah tua khat i gen ding a, a masa in ah thukham nam 10 a tomin ei pau nong nga ding in ah, Manglai zong ka hi ven, khah hi kha kei mawk ding in ah, naupangte theih ding ci-in ah thukham nam 10. Tom mahmah in kong at in, keimah bek Pasian nong bia ding maw. Pasian khat bek ahi, keimah bek. Nihna, kei lo ngal pasian dang a kibawl tawm ahi zongin, a kisek tawm ahi zongin ah bia lo ding. Thumna, Topa na Pasian min zangkhai zat kei un. Sabbath ni na siangthosak ding. Na nu na pa zahtak ding. Mi that kei un. Nu le pa mawhna bawl kei un. Na na gu kei un. A man lo teci na pang kei un. Mi neihsa na sut kei un, na duhgawh, na deihgawh kei un. A beisa study ka bawl lai, nidang ka gen lai in a bel, thukham 10 laka li pen zuih ding hi in a, guk pen sep loh ding, zuih loh ding. A yang a study tua tung ken lim bawl kik in a, kei le kei ka bawl hi in a, thukham 10 laka thum bek zuih ding a hong mukhia kai ve. Sagihte pen zuih loh ding cih tua hong hilh nuam, hong phawksak nuam ing ei. Tua lakah Mosi thukham buppi pen 613 ahi ve. Tam cih taka tam. Nisima a zuih ding uh. A ihmut kal lo buang nangawn ah a zuih ding uh. A thaw a kipan a luh dong. Tua hi ciang Mosi thukham zuih hak mahmah ahi ve. Mosi thukham. Thukham tawh gupna ngah ding pen a haksa lua. Tua lakah 269 hi a khat pen sep ding hi in ah, tua lo khempeuh sep loh ding hi leuleu ve, tua sungah zong, thukham sungah maw. Tua hi ciangah hih loh ding tam mahmah zaw ahih ciangah gamtat nading haksa. Tua manin ah Topa Jesu in ah, lung vangik pua a gim mite aw, ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi. Keima van zanga ka hakkol a puak nuam hi ci maw. Hakkol cih khawng tun no hi la thei nawn lo ding maw, Pasian thupha tawh. America ten zong a theih loh uh sawt peuhmah in te cing mah van lu tawh pua nawn lo in ah. A yanga ei i minam, ei i tel theih nadinga a kigen hi in ah. Kawl lai-ah zong ka sim ka mangngilh kei leh, amau bawng i hakkol a cih e, bawng i a ngawng a pua phei maw bang a, a Kawlpa zong mang hi, tua zang hi ci amau a gen te, a tel theih nading a gen. Phimbil vangah sai khum leng baih zaw lai ding, mihaute vantung tunsa, hauhna tawh vantung a kitunsa a cih pen. Ei kiangah sai lian pen ahih ciangah sai tawh hong gentehna. Middle East gamah kalauk gol pen ahi ciang a kalauk tawh gente ci. Ama gam, amau min, minam omna dungzui-ah i vek a leitung bup in a phim a nei dan hi. A ianga a gol penpen tawh a kina khat a kigenteh hi na, bangzah haksa ding cihna a gentehna. Tua hanga tuni-in ah Topa Jesu in ah keima van zanga a puak nuamin ka hakkol a zang hi ei ci maw. Ka van zang ka hakkol a puak nuam hi zai, a nuam hi ci a genteh, i telna ding a genteh. Tua pen bang hang hiam cih leh Mosi thukham, Mosi thukham ci kei ni, Pasian in Mosi tungtawna thukham a piak pen 613 hi na, tam mahmah in tua laka thukham nam 10 pen nisim a Israel mite in, Judah mite in a zingsang thawhsim, a lupsim, a paisim a Shema a cih a lawhden masak uh tua thukham 10-te ahi a i gen. Tua lo a ki-at lo tampi tak om. Gentehna in ah ni khat in kilometer 2 val pai thei lo. Cih bang hi leh, ei bang tu laitak i kikhopna khawng tai 10 le tai 5 nga maw a, pawlkhat bang tai 20 bang pha ding, pawlkhat a bel tai 4 tai 5 pha ding ve. Mosi thukham bang hi leh bel, kikhop nangawn zong tai 2 pat le, kilometer 2 pat le sungah a nono a i bawl kul ei ve. Cih dan. Nau bang van hi ei, van bang pong khat sangah a gik zaw lik lo ding. Hi mawk lei tate bang ei ma lik lik lai ci leng maw. Nipi ni khawngah, Sabbath ni khawngah en zi pai in, nipi ni khawng bang zi pai man nai kei veng aw. An zong huan man nai kei, ka zi zong pai lai veng aw ci a, ei nipi ni pen i hun ngah pen hi na. A nasem lote nangawn zong nipi ni a zi pai zaw deuh ci ni maw. Innkuanpihte tawh kizui nuam zaw deuh hiam thei lo, tua cianga pong 4 pong 5 bang khai cih takah kikhai ci ni maw. I tuipha khawng bang hi na. Mosi thukham tua zah a gik hi ei. Cil a siat a vui a khutsak le zong a khial hi ei. Mei khu lo limlim ding, vui khusak lo limlim ding hi mawk a ve. Tuangah cina dampa a phek, a lupna phekpua a ciah ciangah, bang hangah nang hi phekpua na hiam? A phek, Topa Jesu in na lupna pua in la ciah in ci mawk ahih cianga, kei damna hong piapa in hong sawl bangah pai hing ci, Sabbath ni-in bang hangah hih pua na hiam? A ci ei ve. Puak khuan a ngah vel lo. Tangguak a zangtakah pai ding ni ei ve. Mosi thukham palsat hi pahpah. Tua hi cianga Mosi Topan a zatna tungtawn a thukham a piak hi. Tua lakah a masa penpen tuni a kikum ding hi hang ei. Tampi takin thei khin ding maw? A theisate na theih beh nading le i kip semsem nading, mailamah zong i nuntakpih ding le innkuan sungah i tel semsem nading deihna hi. Tua hi cianga Topa Jesu in ah thukham a lianpen a bang lianpen hiam cia mite dong pah maw? Tua hi cianga tunin thukham a lianpen pen in ah i Topa Pasian in Topa khat bek ahi hi. I Topa Pasian in nungkum in ah ken khatvei gen khin e maw? Tua pen a thulu bang hiam cih leh Doctrine of the Bible hi lo in ah one Lord maw, one Lord, one God hi le one Lord a kibang hi in ah. I Topa Pasian in Topa khat bek ahi hi cih thupi mahmah e. I Topa Pasian in Pasian khat bek ahi hi cih leh Topa khat bek om hi cih pen kikhial thei ding. A hang in ah tu laitaka a grammar tawh, ahih kei leh Greek tawh, Hebrew tawh, Zawi cia tawh a gen min limtaka Jehovah Witness te, Zawi te, a tuamtuamte a gen ciangin ah Pasian min kikhel ngei lo a cih hong pan de ve. Zawi te bang limtakin ah ki-counselling sak le uh cin, ei min a thupi mah a sa mahmah ten kitelkhial pah ei ve. Cikmah min kikhel ngei lo. Kei bang ka min kikhel lo ei ve. Kawlgam ah Tuimang ah ka om lai zong tua mah. Pasian na ka sep ciang zong tua mah. Zangkong ka om sung zong tua mah. America ka om sung zong tua mah ci ang gen de ve. Tua hi cianga Zawih a cih pen kikhel ngei lo ci. Tua dungzui a tun min bang gen hiam cih leh Topa cih pen a malgolh a LORD a kici a malgolh a a ki-at leh ei pau in TOP a malgolh a ki-at leh L a malgolh a ki-at in a O a neu R small letter tawh a ki-at ORD om hi. Om takpi Lai Siangtho sung en leu cin thukhun lui a zong a malgolh khempeuh a ki-at le a malneu tawh a ki-at om kikhen ding hi cia tua tawh ong khim ding ai ve. Tua bang khim ding, tua bang upna piang ding cih pen Pasian in tel luai cianga thukham a lianpenna a atna munah Topa Pasian khat bek ci-a, tuate Israel mite a paikhiat ding a lau tak, a lau mahmah maninah eite Topa Pasian in Pasian khat bek ahi cisak loinah eite Topa Pasian in Topa khat bek ahi hi cisak ai ve. Tua hi cianga Topa bangzah om hiam? L an a neu elo, LORD a malgolh ahi zongin LOR, L a lian a malgolh ORD malneu a ki-at phial zonginah van le lei a bawl Topa pen khat bek cihna hi ve. Amen. Khut beng ziahziah dih nei. Hih lai a thei zaw deuh, lai tawh a kop zaw deuh, Greek tawh a kop zaw deuh, Hebrew tawh a kop zaw deuh mite inah hih tawh gualzawhna a lak theihna tua khat hong behlap ing ei, ka at loh khak tuni inah tua hong suak vat ahih teh tua khat inah thukham Mosi, Topan Mosi a piak thukham a khatna ah Pasian khat bek om a, tua bek na bia ding hi, tua bek a na na sem ding hi, tua bek i nung na zui ding hi, cih tua thulu tawh tuni in a kigen hi hang ei. Tua hi ciangin sim leng lah i hun in cin lo ding ahih teh na na ciapteh thei uh leh hih khat sim limlim ni inah Thuhilhkikna lian 6 a neu 4 pan 9 hih beek sim dih ni. Hih hong simsak dingin a kua gen dih a le Hangno Lamte maih khat tawh maih na khat un la, na zong khol un la khangnote khat simsak dih ni. A lai lamah tute kua sim le zak nop dia le. A zak nop zong zak nop lel va mata a tanpi va pi kei phial zong ina. Sangpi nang sim sin aw, Sangpi. Nang he. Sangpi maw. Na na zonsak uh Thuhilhkikna Deuteronomy 6 verse 2 9. Thuhilhkikna maw. A zon kal inah hih lai munah ciantaka ki-at a den a gen. Topa Pasian in Pasian khat bek hong ci lo de. Tua tak ciangah bang ci lai ding hiam cih hih pen kihilhhilh ding ci. Tua hangah ei tun tuni dong a kihilhhilh hi ve. Ning thei lo a maw. Amen. Pasian khat thu a kigen le i nina le man nawn lo de maw. Aina, hih ten, hih Pasian khat thu bek a kihilh ve aw. Bang a gen ding dang thei lo maw ci leng. Aw, hong ci am leh ko Pasian khat thu lo buang ka lung uh kim lo. Pasian khat bek a biate ka hih ciang va a cicite ve. Amen. Aina, zong khin maw. Na laibu, Lai Siangtho bu sung pan sim gawp sin aw le. Thuhkikna a lian 7, a neu 4 pan 9. A lian 6. Sorry, 6. 4 pan 9. A neu 4, Israelte aw, za un, Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi. Neu 5, Topa note Pasian na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. A neu 6, tuni-a no kong piak hih thute na lungsim uh ah om ding hi. Neu 7, na tate uh tungah limtakin na hilh ding uh a, na inn sung uh ah na tut uh ciang, lampi ah na pai uh ciang, na lup ciang uh le na thawh ciangun tua thute na gengen ding uh hi. A neu 8, na khut tungah lim dingin tuate na hen ding uh a, na mite uh kikalah tuate pen talsuante bang hi ding hi. Neu 9, na inn kongkhak khuam tung uh le na kongpi uh tungah tuate na gelh ding uh hi. Amen. Khut beng ziahziah ni nei Topa thupha, Topa i gam lungdam ei le. Topa Pasian in Topa khat bek hi a, tua pen tua na bek sem dingin ah, tua bangci ding hiam cih leh, i thawhteh i lawh masak ding tua hi ci. I tutteh zong maw, kei bang tu cih ciangin tun zong tutkhop ngelhngal haksa peuhmah in, ei khualam bang hileh mei awi khopteh dia, nidanga kei ka pianthak cil lai-a khualam ah mei ki-awi ve, mei ki-awi khop, mei awi khop, mei awi sima tua ci ding cih pen ka lungsim om hi, kei i ngaihsutna, kei i vision muhna maw, kei kimuhna ah. Tua hi cianga talsuana nei ding, khutbu a nei ding. Tua hi cianga i kongkhak ah zong suang ding, a sunglam ah zong suang ding, a pualam ah zong suang ding. Thupi mahmah. Bang hang hiam cih leh i paisuah ciang tua ci ding, i tum ciang tua mah ci ding, tua lo a bangmah vaihawm lo. A hang in ah Pasian in ah Israel mite pen a lungkhamna ah amah lo pasian dang a biak khak ding pen a lungkham penpen hi. A patauh penpen in tua hi. Tua hi cianga Pasian, Israel mite in pasian dang a neih khak ding, Pasian a hauh khak ding, Pasian nih a phaksak khak ding, Pasian thum a phaksak khak ding, Pasian li a phaksak khak ding, Pasian nih pan a tungsiah a biak khak ding, lau cihtaka a lau mana hih thukham a lian pen a masa pen a koihna tua hang ahi. Tuni-in ah tua banga Pasian khat sanga tamzaw lo hong theisak i Pasian minthanna ngah ta hen. Eite tua ahih cianga mipil a kici ve. Topa Jesu a biate Pasian khat a nihna, Pasian khat lo ngal a dang Pasian na bia kei ding hi, ci-a gen ahih cianga Topa Jesu a suah a naungek ahih laitaka a biate pen Pasian bia ahih manin ah mipil kici. Tua ciang tuni-in ei zong mite muhna ah i pil a i hai phial zongin bangmah i thei kei zongin Jesu pen Pasian hi a, Pasian taktak hi a, amah lo Pasian dang lo om lo a, tanglai Topa pen Topa Jesu ahih manin ah tuni-in ah amah i biak pen kha thu ah, kha thu ah mipil kici ve. Tua hi cianga mipilte a cihna tua maw. Isaiah lian hih Pasian khat thu a tom a, a kilakna a veka hi lo maw, kong a suk hei. Isaiah 44, a neu 6 pan 8 kikal a sim le hang. Kei a masa pen le nunung pen ka hi, kei bang vanglian Pasian a dang om lo hi, kei tawh a kibang Pasian om lo ci maw, ken ka hihna. Kei tawh kibang Pasian om lo ci ve. Pasian kei sanga, kei tawh a bel pawlkhawm Pasian a dang om lo cihna hi. Amen. Tua ciang Pasian nih om cih teitei thei om lo maw? A hang in ah kei tawh a kibang Pasian om lo ci. Three Godhead person ci a um om e ve. Trinity veve zong maw. A mipum a thum Pasian tawh a kikim Pasian thum om ci om a um om e ve. Hih Lai Siangtho bua tawi veve. A yang pawlkhat i upna leuleu ciangin mi upna gensiatna hi lo dah, mi a um om ci i gensiatna hi na, pawlpi i dona zong hi lo, i kapna zong hi lo. Pa thum kigawmin Pasian khat a om hi ci a, a gawm zong om ahi ve. A Lai Siangtho ah tua Isaiah sungah a vekin sim ni ci leng sau ahi te cin. Keimah a kipanna le tawpna ka hi hi ci a gen suksuk in a kei tawh a kibang. There is none like you ci kha lam va mate. There is none like you. Pasian tawh kibang, a nang tawh kibang kuamah om lo hi ci a ve, laisakte. Tua ciang a kibang a om kei nak leh amah bek Pasian ahihna kilang maw. Isaiah 45 a neu 5 pan 6, Topa dang om lo, Pasian dang om lo ci. Ka thei kei hi ci maw. Topa a kicih dang zong om lo. Pasian dang zong om tuan lo. A tungah kei tawh kibang Pasian om lo ci. 45:5 pan 6 ah Topa a kici dang om lo maw. Ka thei kei hi ci a ve. A om lam zong ka thei kei hi ci. 45 mah, 21 pan 22 ah Pasian a dang om lo ci. Suangpi zong a dang om tuan lo. Tua ciang Pasian i cih pen vantung vannuai ah lei le van kikal ah Pasian tampi a omte hangin maw, van le lei a bawl kei tawh a kibang Pasian a dang om lo a, a om lam zong ka thei kei hi ci a ve. Amen. Tua hi ciangah Pasian bangzah om ci ta? Khat. Lai Siangtho zong bangzah ci ta? Khat. Topa bangzah om ci ta? Khat. Isaiah 45 ah limtak na gen maw. Isaiah 46, Isaiah ci zong maw, Isaiah 46 a neu 9. Kawlten he sia zah ci leuleu ei. He sia zah ang ci kham le maw, Kawlpau a lawhna hi ei. 46 a neu 9 ah, kei tawh kibang Pasian om lo a. Tua ang sim pak ning aw ken. 46 a neu 9 ah. Hun lui thute phawk un, bang hang hiam cih leh keimah in Pasian ka hi a, a dang om lo hi. Keimah in Pasian ka hi a, kei tawh a kibang a dang om lo hi ci. Tua hi cianga Pasian zong a zak kikip amah sanga a neu zaw deuh ahi zong, a gol zaw deuh aman koih tuan lo. Amah bek mah kikoih. Amen. Pasian maw aman na khat peuh a sep cianga ama thu a semin mi dong lo e. A tamzaw thukimna cih khawng a la disa maw. Kei bang nidanga 80 le bangzah kum a le Sia Zel Khuasuan biakinn ah 93 hi zaw an cin. Sia Zel Khuasuan ah biakinn ah ka kikhop lan ma daw ah, Zangkung ah khat in thu gen in ah, lungdam bawl kuan hi a khat hi in ah. A pa ta teng thum an thu kikum in, a pa in kei leitungah mihingte a tan din va pai ning in no vanah inn na ngak un a cih leh, Kha Siangtho in, hi lo e, nang pa penpen inn na ngak ke maw? Ci, ci, gen e maw, a sermon takpi. Min tha ngah lai ei. A pa it mahmah uh hi ci e. Tua ciangah a Kha Siangtho in tua bang nang pai liang sang kei pai zaw ning a cih leh, a tapa Jesu in, a no gel pai un la kei a laitak ahih ciangin kei pai leng kilawm zaw dih cih ciangin ah, a ta, a pa le Kha Siangtho thukim in a tapa hong paisak hi. Tun leitungah suak ding hi, ci-a a sermon om maw. Koi lai Lai Siangtho a tam thei lo maw. Tunai tua dan haw a sermon om kei maw taw. A za kha khawng i om hia le? Om tuan lo maw. Tua hi a cianga a neu zaw deuh, a lian zaw deuh, Topa sanga a lian zaw deuh, a neu zaw deuh ci a om zonga a man thei lo, a man, a bah tawh kipawl lo. Tua hi cianga Pasian i cih limlim pen Lai Siangtho sungah khat bek om a, tua lote Pasian dang i cihte pen a kibawl tawm. Ei Zomite in bang ci ci, i nu le pa pen leitung pasian ci ve. Man veve maw, leitung pasian. I pu i pa dawi biate in zong Pasian hau peuhmah e. Sumtawng pasian, huan pasian, phaitam dawi, amau dawi ci maw. Sumtawng dawi, phaitam dawi, huan dawi, lo dawi, hau mahmah e. A yang ei Khristiante, thu-um mite pen Lai Siangtho i zuih leh Pasian khat bek om a, tua pen mun khempeuh ah om hi. Amen. Mun khempeuh tavuan la zo e. Tua ahih ciangin tuni-in ah Pasian khat cih pen mangngilh ngei lo ding. Amen. Halleluiah. A diakin maw, tulai media tam, pilna sin zong tamin, pilna a sin zaw deuhte bang no sang khawng a maw, tampi tak a tuamtuam ah ang bawl ding ve. Mihing tua bang le piang, gentehna in aksi tua zah, tua ci, leitung tua ci, hun khat lai-in ah dinosaur om hi. Tulaitak bang archaeology hi a, tua leisung la na khat zongte maw, te in ah suang khawng hong to dingin, mi siguh ahi ci dingin, kum tua zah pha in ahi pen kum tua zah hun lai ahi ci-in, suang khawng bang million, 15 million years ago ci dih ve. Tua ciang tua khawng pen up dih hi lo. Lai Siangtho tawh kituak lo ve maw. A yang sangkah i cianga i lai huanna onna dia bel phi kul e. Nidangin ah, Kawlgam bang tan 10 lai huan pen Sani ni nangawn hong huansak e ve. Sabbath, Seven Day Adventist pawlkhat a upna a khauh vang lakten Sani ni a lai huan lo e. A huan lo cianga a lai a kia hi mai, tua subject a kia hi. Tua hi cianga tua zah a i khauh ding pen a gupna thu a sang zong hi in cin, ka mawhsakna hi kei in, ahi zonga la sangkah i cianga i lai on nadinga i sim pen leitung pilna zonna in tuat ding hanga, ahi zongin doctrine of the Bible, hih Lai Siangtho sung thu a upna tawh nuntak nadia tuate pen i up ding hi lo, i zuih ding hi lo, i theih maimai ding maw. Holimna khawnga na i zat maimai dinga lai i phi kul cih tua. Tua hi cianga tuni-in ah Pasian khat thu tua. Malakhi a lian 2 a neu 10. Pa a om khat bek om a, van le lei bawl Pa a om khat bek om a, tua Pa khat bek mah eiten i neih khop, i neih ahi hi na ci maw. Tua hi cianga Malakhi 2:10na ah Pasian ahi Pa khat bek om hi cih tua gen ni. Hong nai cing minute 1 sungin ah hih teng sim ning e leh. Korin masa lian 8 a neu 4 pan 6 sim le hang. Van le lei na khempeuh a bawl Pa om a, tua Pa tung, tua Pa in ah Jesu Khrist hi cih hong gen maw. Efesa lian 4 a neu 1 pan 6. Pasian khat ahi Topa khat bek om a, upna tawh, upna zong khat, Topa zong khat, tuiphumna khat, Efesa khua mite kiangah sawltak Paul in i zangkhawm hi. Judah mi, Gentile mi om lo, Greek mi om lo, deidan om lo, Topa khat i neikhawm hi maw. Tuiphumna zong khat, upna zong khat maw. A yang ei sin pen tunin Pasian khat i cianga Judahte a kiphum ding hi, hih Judahte a hi cih theih om lo, en neikhawm ci maw. Timothy masa lian 2 a neu 5, Pasian khat. James lian 2 a neu 19, Pasian khat bek om hi, na um hi. Dawimangpa nangawn in zong um hi ci maw. Mangmuhna 4:2, 3 ah zong um hi. Tua ahih manin ah Pasian khat a omna hih teng tawh a kihanthawn hi ngei. Mai Sunday pen Jesus is God a cih, Jesu in Pasian ahihna lak leuleu ding maw, a Lai Siangtho tawh lak ding. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Worship te khut bengna tawh muak ziahziah ding hi leh.